Hello, ripengrang, sangsade rimchaksotaia angni gitalgipa video-na. Re·mang angni video-ko ra·baanide an·ching A·chikrangni bilongen gun gnange nitobeani gimin anga an·chisa aganatna gita namnikenga. Imna na·simang nikangna gitaba man·gen, anga video-koba anga ra·na batgen. Re·mangna ia an·ching A·chikrangni traditional dress-rang bilongen silani gimin gipin jatrang bilongen an·chingko nitoe nikana. Nikemingba bisong an·ching A·chik jatrang baksa seksekpile asongrime photo ka·anirangko nikangna gita man·enga. Ian biapde Delhi ong·amo. Dakemingba dakpile an·ching A·chikrangni gun gnangara nitopile silamo, nitobee sila. Imina an·ching A·chikrangni dress-rangni silani aro an·ching A·chikrangni dakbewarangara bilongen nitoa. Unigimin gipin jatrangde dakpile an·ching A·chik jatrangkode nitoe nikana. Unigimin photo seksekpile ka·anirangko nikangna gita man·enga. Dakemingna video-ko na·simangna ra·baaha. Hai joljol skip ka·gija na·simang niangbo. Bilongen kusi ong·a, an·chingni A·chikrangkoba dakpile nikna sika. Enga on·chakjani dama asongpilaengjok, uniba dakpile ka·tokenga. Dakpile nikna sika danang, uripa babana sika danang an·chingni babarangko. Nikna sika, nikpaja bisongde, bilong unique ong·e nika an·chingni dress-rangko. Ibana ka·nasa ka·na tokenga. Jangchirang asonge ka·token. Salsani celebrities ong·e bisa danang. Ia gipinrangoni dongpae ka·na sika. Rangara ge jangchirang donge ka·tokenga danang. Ka·tokenga. Bilongen kusi ong·enga, indakako nikpaja danang Delhi-ode. An·chingni nibo indakpile nibo ia. Ramram on·ja, nama nama camera-chi ka·pile mani ka·tokenga manderang. Dakpile kusi ong·e ka·tokenga. Ra, nibo dakpile demand ong·a, celebrity ong·pile ka·tokenga. Dakpile danang ka·na sika, nikna sika, an·chingni maibarangko nikjaeming. Dakpile kusi ong·a, an·chingni traditional dress, plus drum, ia matgrikko bilongen miksong dongatenga. Ia nibo dakpile ka·enga. Ia. Ramram jeng dal·e bisongba salsani celebrities. Nibo, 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 dakpile ka·enga danang. Bilongen kusi ong·a, an·chingni A·chikrangkoba dakpile nikna sika. Enga on·chakjani dama asongpilaengjok, uniba dakpile ka·tokenga. Dakpile nikna sika danang. Uripa babana sika danang an·chingni babarangko. Nikna sika, nikpaja bisongde. Bilong unique ong·e nika an·chingni dress-rangko. Ibana ka·nasa ka·na tokenga. Jangchirang asonge ka·token. Salsani celebrities ong·e bisonga.